Nick. Salut. Salut. T'en prends tout le temps. C'était si mignon. J'ai un copain. Ouais, on en est parfaitement conscient. Laisse-moi gagner pour une fois. Allez. J'ai pas envie de garder ça pour moi. J'ai pas trouvé le bon moment. Ton groupe d'amis est génial. Comment est-ce que tu les as rencontrés? C'est que je veux que tu fasses ton coming out quand et comment tu le voudras. Tao, je crois que c'est la pire personne sur qui crocher. Pourquoi t'essaies pas de flirter avec lui? Ma mère me supplie de me faire couper les cheveux. T'es mignon avec les cheveux longs. Si je foire ce rendez-vous, je vais perdre ma meilleure amie pour toujours. Je t'aime. Je disais pas ça pour que tu répondes que toi aussi. Ouais. Charlie, sais que tu veux pas faire ton coming out? Je veux faire mon coming out. Prêt pour notre grand voyage à Paris? Dans un sens, je suis aussi jalouse de Nick et toi. Vous parlez de tout ce que vous ressentez. Je ferai tout ce que je peux pour que Nick n'ait pas affronté ce que j'ai dû affronter. Je le protégerai. Tout va se passer à merveille. Oh mais non, mais tu crois que les autres vont remarquer? Oh mais non. Je croche sur lui depuis tellement longtemps. Il y a des fois où j'ai l'impression qu'on ressent les mêmes choses, mais... Et même si tu fais des erreurs comme tout le monde, tu es quelqu'un de bien et tu mérites d'être aimé. Oh, je sens qu'ils vont être intenables aujourd'hui. On n'est pas obligé de comprendre ses sentiments pour savoir qu'on apprécie quelqu'un. On n'est pas obligé de toujours maîtriser les choses, on peut juste les ressentir. Nick et Charlie! Ah, petit moment gay. Génial. Continuez.